President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ala meũkosoa ũthũkũmi wake, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩendeeie nesa. Aineenea Gikambura, Kikuyu, mathikonĩ ma ĩthe wa Kimani Ichung'wah, Ruto nĩwatangaasa kana Kenya nĩvanĩĩe kũketha vanene vakuvĩ makunia milioni 75 ũsyaũnĩ wa mbemba, aiweta kana yĩĩ nĩ ĩtambya ya kũtetheesya kũĩkĩĩthya kana Kenya yĩna lĩu wa kwĩana. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Avikĩte kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtumĩa Isaac Ichung'wah, kyathĩ kĩla kyatwaĩwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kikuyu, President William Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ mena kĩanda kya kũvĩndũa nthĩ ĩno ya Kenya, na ũndũ ũtonyeka kumana na matambya ala silikalĩ yosete nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 3 ya kwaĩlya maũndũ kĩvathũkany'o. I want to tell you, fellow Kenyans, citizens of this nation, we have a duty, we have a responsibility to change this nation. And I am telling you, it is possible. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal healthcare in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. President Ruto amenda ene nthĩ kũeka ĩthukĩĩsya ala meũneena naĩ ĩũlũ wa ũtongoi kana nthĩ ĩno ya Kenya, na ĩngĩ ene nthĩ ma Kenya we na atongoi kwĩyĩkĩĩa mo ene ĩũlũ wa nthĩ ĩno ya Kenya vate kwĩthwa na mesilya kana myolooto mĩthũku. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. We must believe in ourselves. Please, good people, let us believe in ourselves the same way Mzee Ichung'wah here believed in himself. He believed in his abilities. He did not give up. He kept on pushing the bounds and the limits. Today we celebrate a great man. We as Kenyans, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? How many of us can look in the mirror and say, "Truly, I am following those virtues"? Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa ndongoi ala ingĩ mbungenĩ ya katĩ, Kimani Ichung'wah, o ta ndeto ila wĩthĩĩte inewa nĩ mũtũtia ĩthe wake sya kũlea ĩthukĩĩsya kĩla kĩũneenwa ũtee na kũendeea na ũkwatĩĩa mũũngamo ũmwe. Akaniambia, nimeambia Ruto asisikize kelele, aendelee na kufanya ile kazi anafanya. Watu wataongea. Your Excellency, you can confirm whether that is what he told me, whether that's what he told you, because that is what he told me that he had told you, that you don't listen to the noise around you, to focus on the work that God has given you. And many times he told me that ukisikiza mambo ambayo yanasemwa yako, hakuna jambo hata moja utaweza kufanya kwa maisha yako. Focus na kazi yako. Mimi nimekuwa mfanyabiashara. Kama ningesikiza watu wengi waliniambia, "Huwezi fanya hii biashara, haiwezi faulu," singefaulu. Hata kwa kazi yenyu ya siasa. And he was never a politician. Aliniambia, "Focus on what you are doing if you are certain you are doing it in the best interest of the people." Nake spika wa mbunge ya katĩ, Moses Wetangula, aiweta kana ene nthĩ onthe mena kĩanda kana watho wa kũendeea kũĩmĩa ũmwe na ngwatanĩo na kũete ndeto ila syĩkũetea Kenya vamwe. Kila mtu ana nafasi yake. Kila mtu ana jukumu lake, na jukumu zetu zote ni kuweka nchi yetu pamoja, tusungumuze mambo yanayoleta watu pamoja. Katika kitabu cha Kusadikika cha Shaban bin Robert, anasema katika nchi yetu, maneno yanayoleta chuki, taharuki na kutoelewana, tunaendelea kuyatoa katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ambayo tuna lugha ya upendo, ufasaha, raha na watu kuishi pamoja. Hii syllabus mpaka watu wakae chini waangalie tena, kwa sababu after one year to the election, I remember in 2013, 2007, 2022, nilikuwa huko. One year to the election, tulikuwa tunakumbusha mtu, "Oh, wewe ni mtu mjinga. Oh, sura yako ni mbaya. Oh, umetoroka na bibi ya fulani. One year to the election, sio saa hii. Saa hii ni mapema. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.